10 duguni 10, 10,000 taka rang manjaknai. Bono rwi rikha 5,000 taka rang, bura buri rok khusi. Borok sabo chwng rang mankha, kintu nongni rangno BJP ni neta rok ei je flag, ei je flag, tini 48 korom sara jinis Monu theke shuru khai Soilengta, Soilengta theke shuru khai tini Ambassa, Ambassa theke Monu ni sini shuru khai Kumarghat. Ekta flag ni dam, omo hai boni flag khub dami. Ekta flag ni dam 25 theke 30 taka. Ekta flag ni dam koti koti taka bura buri ni rang bai. Tini flag kaio borok sago. Jeta general area o flag kwrwi. Chini Tiprasa elaka khe flag lagai. Tamani bagwi Tiprasa rok khe flag kwbang nungkha hinkhe, misil o borok kwbang nungkha hinkhe, borok sago ba aro twi aro BJP tongo hinwi, chini borok kiri jagwi jate BJP no vote rwnai twi, omo hai ekta sorojontro takhurok. Norok flag nungwi ta kiri jagwi di. Flag nungwi jibono vote manya. Flag khe jibono vote bo phaiya. Omoni bai nono tini besi kok saya ang. Norokno tini sanai, ei nirbachon matro aro 1 mas baki. Aro 1 mas bisingo kebono bura buri bata bo bare rima liya. Kebono aro nok bo rima liya, je mannai rok borokno, borokni rang porjonto mansuk liya, norok kaham khe sio. Je nok mannai rok second kisti hoito ba first kisti mankha, hoito ba last kisti nirbachon ni pore asa kebono aro rang rwliya. Borok tam tam sa, protekta ponchayat thango, are BJP ni meeting o phaidi nok kaya phano rang rinai. BJP ni meeting o phaidi nok kaya phano rang rinai. Nwng nok kaya hinkhe nini nokni rang kwrwi ulo khe sana, are nwng nok tangya rang riya khe nok maya secretary no. Ei poristiti chole tongo takhurok. Norok BJP rokno rang kasar di BJP no borokno. Ang norokno tini saka. Ang nije BJP ni neta, BJP ni leader tongmani. Ang nije BJP ni netritwo tongmani. Tini omo hai khlaiwi, omo hai khlaiwi sara Tripura rajyo borok bibranto khlai, sara Tripura rajyo ei obostha khlai tongkha tini. Omoni bai takhurok, ang norokno tini sanai, chini ei je eibar nirbachon, norok khnadi takhurok, je teta rwi thangnai obo police nainai obo borokni bepar. Norok tini sanai, eibar jeta nirbachon, norok mone khaimano je omo political ni nirbachon, hoito ba kebo MLA chanani bagwi, kebo Bidhan Sabha lorai khainani bagwi, onnanno party hai khlaiwi nirbachon khainani bagwi, chini omoni nirbachon ya. Ei nirbachon wngkha chini bwskangni bhobishyot, chini bwsa bwtwini bagwi, chini generation ni bagwi ei nirbachon, chini sudu Bidhan Sabha bektigoto bhabe MLA ni nirbachon, nijini ostitto lorai ni nirbachon hinwi chwng obono kaiya, chwng joto samajik rokha khainani chini nirbachon, elaka je durniti mukto khainani obo chini nirbachon. Omoni bagwi norok joto oro phainai rokno ang koinani muchungo. Ei je Tipra Motha party o chwng keno ma phaikha. Tipra Motha party o oneke sago Hongso Tripura BJP ni MDC. Bo tini biswasghatok khlaikha je BJP ni MDC wngwi sara Tripura rajyo o tini ADC ni opposition leader Scott bai guri tongo, oro bo koi ekbar Scott bai phaijak. Sara Tripura rajyo bibhinno jaga o ani joto kichu sujog subida tongo, ang norok tini sanai Bubagrani bo rajbari tongo. Chini raja ni bini jogajog raja, bini busu, biyong, bini gusti hwnkhe 184 jona raja, Bubagra kimai mwchayani de, Bubagra tini Agartala sohor theke suru khlaiwi tini bibhinno tini rajbari, bibhinno meeting misil sadung kwpra ma guri tini mukti khlai kabu tongo, tamani kha, obono khe BJP rok phatta khlaio je Bubagra kani le kwrwng mase tai, mane natok kwrwng nai tharo. Kebo bro kami ya saje, ang to nono sanai, nono kai phunuknai kuno kosto sara, kuno obo porishrom sara ba, kuno agat sara, kuno bwkha dukho nai ajar, bwrwi rok kakai bwsai bai bujak kaisa ma kao. Chini chwla rok bwkha hwnkhe hoito ba jaga kwma jaga hoito bwsa thwijak kaisa ma kao. Chini Bubagra bwsa thwijak mani naki aro besi. Nijini bwrwi thwijakmani naki aro besi, nijini sompot kwmajakmani naki aro besi, tini Tiprasa rokni bagwi maya nango tini mokol muktwi khibioi, tini osusto kwtwi, bwskang bwswng Guwahati thangkha, chwngno sago, chwng ek loge thangnai, chwng manjia Bubagra nwng rest khlaidi, tini saririk obostha kisa omo, bo tini phainani nai tongo chini, ang bo sago, eibar ani last fight, ei kothin lorai, nangkha hinkhe bini rajbarini sompot, bini 184 jonani rajani je sompot kwlai thangnai, bo bono phanai, bo sago, kendro sorkar, BJP sorkarni rang tongo, prosason tongo, khomota tongo, ani oro kichu kwrwi, ani oro dirghodin je rajani sompot, ani oro rangchakni mairang tongo, norokni oro rang tongo, ani oro rangchakni mairang tongo, ang rangchakni mairang phakha hinkhe, ani tini 10 koti, 100 koti taka rang nano, ani murkhong phangwi, ani ani babani sompot phalwi, Bir Bikram Kishore Manikya Rajani sompot phalwi ang election khainai. Omo hai porjonto dukho nangjak tongo takhukrok. Abo to sorkar tongo. Jokhon Delhi o Home Minister manwi thango suda. Ye Biplab Deb to Tripura ke Tiprasa hai na, hinwi swngo. Karon Tripura ni jokhon chini Chief Minister list o nukha hwnkhe, o Dosrot Deb, bokha Dosrot Deb ni gusti tongkho, Biplab Deb no. Eto siyana tokro. Chwng tabuk je 5000 bosor o hano chalak phainani ni nukhungo bini yalde o hano phernai. Na chwng o uchani phainai bono bini hano, chini hano bini yalde phernai. I jora phaikha tabuk. Tabuk i jora chini 2023 chwng bohut rajniti khai phaikha. I jora chini tama, chwng rajniti khaina age 25 bosor tama hai, 25 bosor sob theke meeting misil khe sobo thang. Agartala CPM ni amalo tama, Bamfront sorkar ni amalo tama, CPM ni meeting misil khe sobo kho, chini borok kho. O para para ni tama, slogan tama, Inqilab Zindabad. Sorkar aile ami paile tumi bad. He, Inqilab Zindabad, ami paile tumi bad. Agartala sini kam wngkha, chwng wngkha thikya. Abo nosongni takhurok. Chwng hoito boyos kom, chini rajnitik obhigota chini ongo mani, kintu chini je oitijjo ni itihas ni chwng jodi naikha hwnkhe, kintu chwng joto party ni chwng naikha. Chwngbo jokhon ek somoy 2018 ni ageo IPFT bai jokhon BJP rok jokhon alliance wngnai sika, जब हम लोग पावर में आएगा, तब त्रिपुरा का जो इंडिजिनस पीपल के, तिप्रासा के हर समस्या समाधान कर देगा। So sabo, Mister Baba. Non ekta statement, 1 bosor bisingo, 1 साल के अंदर त्रिपुरा का हर युवा को नौकरी मिलेगा। कितना? 50,000, 50,000 chakri naibo. Nono boni istihar nang khna. Aro istihar tamo rijak je Tripura ni Sixth Schedule area no State Council rinai. Boni istihar rijak tong takhurok. Abo 2015 boni council election bo istihar tongo, 2018 bo istihar tongo, election manifesto bo. Kintu je tabuk bortoman 4 bosor lai thangkha, tai chini okra sai thamani. 4 bosor lai thangkha, chini borok kaisa chakri mankha. Ang hino jokhon 2018 ni pore ang jokhon Bidhan Sabha sodosyo, chwng bwkha chwngmani, ei sorkar tabuk phaikha, chini borokni bai kino, kuno na kuno kisu khainai. Kintu chini borokni bagwi jekunu sorkar, chwng Congress amol nukha, Congress amol chini okra onek tongo. Sijak, aro bini thwi miya nokok se kaisa roi thangphaikha. Bini rajniti, beno phali chanani, beno bebsa, bini wngkha, bini rajniti wngkha bebsa, bebsa rajniti. Chini rajniti wngkha tama, ostitwni rajniti. Be wngkha tama, power ni lorai. Bo kasi saka bwlwi, IPFT khaijak hwnwi Congress, tamen BJP bai jut khailaiwi aro khomota achuklaikha. O kumo gothokya, gothokya ongla, oro tongkhailai ses tongsinai hinwi kharwi ma phailaikha. Tongsidi, tongsidi, o BJP sabo tongsidi, tongya. Purbo Mohon Tripura yakarwi phaikha. Aswk kaisa chini boyosko borok MLA tongmani si yakarwi ma phaikha. Bosok tong thungjanai, bosok tong thunai abo, tong tamo thunai. Sabka saath, sabka bikas, sathei, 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 hinkhe borok khai aste aste komiti, komiti, komiti thangkha. Tamo wngkha, tamo khai biswas borok khailiya, tamo khe wngkha Rotho Jatra ma khailai kho. Roth Jatra ba nini Asar masi je Roth Jatra wngo, ta boroni Roth Jatra phai sukhaikha, o ma, jono, tamo, jono Ashirbad Jatra bo Ashirbad khaijak bo bomo, tamoni bagwi 2023 o Bidhan Sabha nirbachon o vote rwgwi aro phai janai. Jono Ashirbad khaijanai Rotho Jatra bo. Rotho Jatra, boroni Rotho Jatra, so matai, boroni matai. O chini Bumasora, Jagannath Bari ni elakani borok, buri so burarok. Phailaikha, latha thum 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 tama. O Puri ni emo phainai bo, Jagannath phainai bo. Puri ni Jagannath phainai, bo tong, o Assam Agartala road o bachai nai sini tongkha bo Jagannath. O Jagannath no mata ati khulumni, khulumni phangkha khai, o ma ni mokol nai ba, o ma Santona Chakti, tamo Changma. Santona. Santona Changma chakhe nai bo. Are obo je Puri ni mata ya bole bo. Obo montri si bole, bura buri na ake banai bo, sika. Santona, Santona Chakma se ake mani nugo, urok drop jatra gari gajak. Obo tei jumla khai Tripura je chini borok no banina bagwi tabuk katal katal porikolpona BJP khai tongo, aboni bagwi chini dorkar bukcha thansa. Rothor Rajani parani borok, Chiching Sorani borok, chini Barendra borok, Barendra parani borok, chwng khukcha thansa ma wngroknai. Nukha de, Monu gato phai tamo kok sapai kha. Tamo kok borok saka. O kok samo sapai kha sabo Sujit Rai Barman. Tamo khai kha. Tamo kok sapai kha. Thansa ni birudde. Tamo kok saka Greater Tipraland ni birudde. Tamo kok saka Bubagra ni birudde. Orthat chini bisingo oroi poroi khairwi Pahari ekbat, Bangali ekbat, nini chini Tipra ni bosongni bisingo bibhinno rokom borokno anache kanache pat pat khaiwi bazar majikhe sujuk lagwi chini rajnoitik phaida labni bagwi. Tini chwng obono sana nango, chwng tini buji khai dorkar. 2009 sal jokhon parliament nirbachon, ei parliament nirbachono aroni tabuk MLA kwcham Biba Chandra Reang bono Congress ni prarthi wngwi bwchago Purbo Tripura Songrokhito asono. Sekhane aphuru Doctor D Narayan Swamy Sonia Gandhi ni kok bai chwng bai alliance khaiwi sakkor rwgwi kok rwjak tongo. Chwng jodi khomota phai hwnkhe inal ki bole Kokborok Roman horope Kokborok bhasha chalu khainai. Nwng tini Sujit Rai Barman pogwi thangmano, kintu rajyoni borok jonogon pogwi thangya. Dukabaji Congress ni rajniti sikar ongya borok, nwng borokno dukabaji rwmano.